Öksürük ve soğuk algınlığına ev yapımı. Şuruplar. Soğan şurubu. Bir rendelenmiş soğan, 2-3 yemek kaşığı bal, soğan yumuşayana kadar bekletin, süzün ve için. Elma sirkesi şurubu. 1 bardak su, 2 yemek kaşığı, elma sirkesi 1 yemek kaşığı bal, karıştırın ve için. Zencefil bal şurubu. 1 bardak su, 1 dilim zencefil, 1 yemek kaşığı bal. Zencefili kaynatın, süzün ve bal ekleyin. Karıştırın ve için. Tüm şuruplar için. Taze malzeme kullanın. Buzdolabında saklayın. Birkaç gün içinde tüketin. Soğuk algınlığında bol sıvı tüketin. Dinlenin ve buhar banyosu yapın. Bitki çayları da faydalıdır. İhlamur, ada çayı, kekik, zencefil ve ebegümeci. Belirtiler geçmezse veya ateşiniz çıkarsa doktora görünün.